Tummi lítli. Eina ferð var tað ein bóndi, sum sat við eldstaðin og rakaði í eiminum. Konan sat undir liðini á honum og spann. Sum tað er hugstoytt, at vit eingi børn eiga, segði hann. Tað er so friðarligt hjá okkum, og í hinum húsunum er leikur og spæl. Ja, segði konan og suffaði. Ja, um vit fingu ikki meira enn eitt einasta barn, og tað var ikki størri enn Tummil, hevði eg verið nøgd og yndað tað av øllum mínum hjarta. Stutt eftir fór konan at kenna seg illa til passar, og sjey mánaðar seinni átti hon ein drong, sum var á allan hátt væl skaptur, men ikki størri enn ein tummil. Vit hava fingið tað, vit ynsktu, segði hon, og hann skal vera okkara egna kæra barn. Av hansara stødd róptu tey hann Tummil lítla. Hann fekk nóg mikið at eta, og kortini vaks hann ikki, men var alsamt líka lítil, sum tá ið hann var borin í heim. Eygu hansara vóru livandi, og tað sást skjótt, at hann var ein klókur og raskur lítil drongur, sum altíð vignaðist fyri, sum hann hevðist at. Ein dagin gjørdi bóndin seg út at fara í skógin at høgga brenni og segði fyri munni sínum: Nú hevði verið hugnaligt, um onkur var at koyrt vognin út til mín. Áh, pápi! rópti Tummil lítli. Eg kann koma út við vogninum. Lít á tað, eg skal vera har rættíðis. Maðurin lagði og helt fyri. Hvussu skal tað bera til? Tú ert ov lítil at halda í teymarnar. Tað bilar ikki, pápi. Um mamma bert vil spenna fyri, seti eg meg inn í oyrað á hestinum og rópi á hann, hvussu vit skulu ganga. Ja, ja, helt pápin. Tað er vert at royna. Tá ið tíð var at fara við vogninum, spenti móðirin fyri og setti Tummil lítla inn í oyrað á rossinum. Gakso! rópti hann og stýrdi til høgru, til vinstru. Ein royndur koyrimaður kundi ikki gjørt tað betur, og vognurin koyrdi rætta vegin út í skógin. Men rætt sum hann snúði um eitt horn, og Tummi lítli rópti: Til vinstru! komu tveir fremmandir menn gangandi. Hvat í verðini er hetta? segði annar. Her koyrir ein vognur við ongum manni, og kortini er tað onkur, sum rópar á rossið. Ja, hetta er ikki rætt fatt, segði hin. Latum okkum fara aftaná og síggja, hvar vognurin skal. Men vognurin fór sína leið heilt inn í skógin og steðgaði beint har, onkur høgdi brenni. Tá ið Tummi lítli fekk eyga á pápan, rópti hann: Her síggja tygum, pápi. Nú eri eg við vogninum. Lyftið meg nú niður. Pápin tók við aðrari hondini í doddin á rossinum og tók sonin út úr oyranum við hinari. Tummi lítli setti seg væl nøgdur á eitt hólmastrá. Tá ið teir fremmandu fingu eyga á hann, vóru teir málleysir, so ovfarnir vóru teir, og annar togaði hin til viks og teskaði: Hoyr meg, um vit taka hendan pinkulingin við í ein stórbý og vísa hann fram fyri pening, verður tað eydnan fyri okkum. Latum okkum keypa hann. Teir fara til bóndan og siga: Sel okkum handan lítla mannin. Hann skal hava góðar dagar hjá okkum. Nei, segði pápin. Hann er mítt eitt og alt og ikki til sølu fyri alt heimsins gull. Men Tummi lítli, sum hevði hoyrt, hvat ið sagt var, kleiv upp á økslina og lýddi honum inn í oyrað. Seljið meg bara, eg skal so víst koma aftur. Og so seldi pápin teimum báðum hann fyri gylt av peningi. Ja, hvar vilt tú sita? spurdi annar. Á, set meg bara upp á hattin hjá tær, segði Tummi lítli. So kann eg ganga á skugganum og síggja, hvussu vorðið er. Tað er eingin vandi fyri, at eg skal detta niður. Hetta gjørdu teir so, og tá ið hann hevði sagt pápanum farvæl, fóru menninir avstað við honum. Tá ið myrkt var vorðið, segði Tummi lítli: Tú verður noyddur at seta meg niður eitt lítið. Eg skal gera skjótt av. Tað hjálpir bara tær sjálvum har uppi. Tað ger einki. Eg eri so vanur við, at fuglarnir missa skvøtt á meg. Nei, segði Tummi lítli, eg veit væl, hvussu ein skal skikka sær. Set meg niður beinanvegin. Maðurin fór úr hattinum og setti Tummi lítla niður á vøllin við vegin. Har rann hann eitt sindur millum túgvurnar, men alt í einum smeyg hann sær niður í eitt músahol. Farvæl, rópti hann og lagði. Farið tit bara heim einsamallir. Teir komu leypandi og potaðu við sneisapettum niður í músaholið, men tí fingu teir einki burturúr. Tummi lítli kreyp longur og longur inn, og tá ið tað so líðandi var heilt myrkt, máttu teir argir fara heim tómhentir. Tá ið Tummi lítli varnaðist, at teir vóru burtur, kreyp hann út aftur úr holuni. Tað er hættisligt at mala um á vøllinum í myrkri, segði hann. Ein kann bróta bæði armar og bein. Til alla lukku fann hann eina tóma gogguskil. Tøkk, fái Gud, segði hann og kreyp inn í hana. Her kann eg vera tryggur í nátt. Rætt sum honum bar í svøvn, hoyrdi hann tveir menn ganga fram við, og annar segði: Hvussu skulu vit nú gera at fáa peningin og silvurlutirnar frá presti? Tað skal eg siga tær, rópti Tummi lítli. Hvat var hatta? segði annar tjóvurin og kvakk við. Tað var onkur, sum segði okkurt. Teir verða standandi og slota. Og nú rópti Tummi lítli: Takið meg við, so skal eg hjálpa tykkum. Nei, men hvar ert tú? Her niðri, á jørðini. Gáið eftir, hvaðani røddin kemur. Umsíðir funnu tjóvarnir hann og tóku pinkulingin upp. Tú, lítla hím, hvussu kanst tú hjálpa okkum? spurdu teir. Jú, skal eg siga tykkum, segði Tummi lítli. Eg krúpi inn millum jarnteinarnar fyri vindeyganum í prestins arbeiðsrúmi og rætti tykkum tað, tit vilja hava. So óført, søgdu teir. Latum okkum síggja, hvat tú dugir. Tá ið teir komu til prestagarðin, kreyp Tummi lítli inn í prestsins kamar og rópti tað dýrasta, hann orkaði: Vilja tit hava alt, ið her er? Tjóvarnir kvukku við og søgdu: So, ver lágmæltur, annars vekur tú alt húsið. Tummi lítli læt sum hann skilti ikki tað, teir søgdu, og rópti aftur: Hvat vilja tit hava? Skulu tit hava alt, sum er her inni? Tá hoyrdi kokkagentan, sum búði í síðurúminum, og hon setti seg at lurta í songini. Tjóvarnir vóru ræddir og skundaðu sær burtur. Men síðani mannaðu teir seg upp aftur og hildu: Pinkulingurin ætlar bert at arga okkum. Teir skundaðu sær aftur og teskaðu til hansara: Ger nú tað, tú lovaði. Rætt okkurt út til okkum. Aftur enn rópti Tummi lítli so hart hann kundi. Lítið á tað, eg skal geva tykkum alt sum er. Rættið hendurnar fram. Hetta hoyrdi kokkagentan týðiliga. Hon sat og lurtaði. Nú leyp hon av songini og fór at durunum. Tjóvarnir ruku avstað tað dýrasta teir orkaðu. Men av tí gentan einki sá, fór hon út at finna sær eitt ljós. Tá ið hon kom aftur, smeyg Tummi lítli sær fram við henni, so eingin sá, og leyp út í løvuna. Gentan hugdi eftir í øllum krókunum, men fann einki. At endanum helt hon seg hava droymt og fór aftur til songar. Tummi lítli var kropin upp á hoyggj og hevði funnið sær eitt gott stað at sova í. Her vildi hann vera liggjandi, til dagur kemur, og síðani fara aftur til foreldrini. Men tað var heilt øðrvísi, enn hann hevði væntað. Vesaldómurin er nógvur í hesum heimi. Beint sum tað lýsti av degi, fór arbeiðskonan upp at geva kúnum. Tað fyrsta, hon gjørdi, var at fara út í løvuna og taka eitt kneppi av hoyggi. Og fekk rætt fatur á tí, sum tann neyðars Tummi lítli lá og svav í. Men hann svav so fast, at hann vardi einki, vaknaði ikki, fyrr enn hann var inni í kjaftinum á kúnni. Á Gud, rópti hann, hvat kvørn eri eg komin inn í? Men skjótt varnaðist hann, hvussu vorðið var, og nú galt um at ansa eftir, so hann ikki kom millum tenninar og var kroystur. Men tað vardi ikki leingi, so gleið hann niður í vombina á kúnni. Og í hesari stovuni hava tey helst gloymt vindeyguni, segði hann. Sólin sær ikki her inni, og ljósum er tað eingin, sum kemur við. Honum dámar slettis ikki at vera her. Og tað versta var, at tað alsamt kom meiri hoyggj gjøgnum dyrnar, so tað verður trangri og trangri inni. Og í neyðini rópar hann umsíðir so hart hann kann: Gev mær ikki meiri hoyggj! Gev mær ikki meiri hoyggj! Arbeiðskonan sat rætt tá og mjólkaði kúnni, tá ið hon hoyrdi onkran tala, men sá ongan, og tá ið tað enn var tann sama røddin sum tann, hon hevði hoyrt um náttina, var hon so bangin, at hon datt av skamlinum og stoytti mjólkina niður. Hon leyp inn til prestin og rópti: Á Gud, prestur, kúgvin er farin at tala. Tú ert býtt, ert tú, segði presturin. Men hann fór kortini út í fjósið at síggja, hvat ið var áfatt. Hann var ikki meir enn innkomin, nú rópar Tummi lítli aftur: Gev mær ikki meiri hoyggj! Gev mær ikki meiri hoyggj! Nú ræðist prestur. Hann heldur, at tað er komin ein illur andi í kúnna og kravdi, at hon skuldi drepast. Hon verður nú dripin, og vombin, sum Tummi lítli er í, verður blakað á køstin. Hann hevði miklan trupulleika at stríða seg út, men rætt sum tað var um at eydnast, og hann skuldi seta høvdið út um, hendi ein vanlukka. Har kom ein svangur úlvur rennandi og slúkti alla vombina í einum gloypi. Men Tummi lítli misti ikki mótið. Kanska tað ber til at tosa upp í lag við úlvin, hugsaði hann, og so rópti hann út úr vombini: Góði úlvur, eg veit, hvar tú kann fáa tær eina frálíka mettu. Og hvar er so tað? spurdi úlvurin. Tað er í húsinum har yviri. Tú skalt bara krúpa inn gjøgnum frárennina, so kanst tú eta alt, hvat tú vilt, av køku, fleski og pylsu, segði Tummi lítli, og so greiddi hann gjølla frá húsinum hjá pápa sínum. Hetta vóru úlvinum góð tíðindi. Tá ið náttin var komin, kreyp hann inn í matkovan og legði á at eta alt, hann orkaði. Tá ið hann var vorðin mettur, skuldi hann sleppa sær av stað aftur. Men nú var hann vorðin so tjúkkur, at hann slapp ikki út aftur. Tað var rætt hetta, Tummi lítli hevði havt í kvittanum. Og nú fór hann at gera eitt ræðuligt óljóð í úlvamaganum. Hann rópti og skrálaði alt, hann var mentur. Ver nú tigandi, segði úlvurin. Tú vekur bara húsfólkið. Ja, líka gott er mær, segði Tummi lítli. Nú hevur tú etið teg mettan, og so vil eg eisini hava ein lítlan stuttleika. La, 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 og so rópti og skrálaði hann av grimd. Tað vakti umsíðir pápa og mammu hansara. Tey komu leypandi og kagaðu inn við hurðini. Tá ið tey sóu, at tað var ein úlvur, sum rumvalaði har inni, heintaði maðurin eina øks og konan ein líggja. Bíða eitt sindur, segði maðurin, tá ið tey gingu inn í matstovuna. Nú gevi eg honum fyrst eitt slag við øksini, og doyr hann ikki av tí, mást tú opa búkin á honum við líggjanum. Tá ið Tummi lítli hoyrdi málið á pápanum, rópti hann: Her eri eg, pápi! Siti inni í úlvabúkinum! Takk, fái Gud, okkara kæra barn er heima aftur, segði pápin og bað konu sína leggja líggjan frá sær, so Tummi lítli fær ongan skaða. Hann hevði øksina á loft og gav úlvinum eitt slag í høvdið, so hann datt deyður niður. Síðani fingu tey fatur á einum saksi og einum knívi, krutu so varliga úlvamagan upp, og Tummi lítli kom fyri dagin. Áh, segði pápin, sum vit hava verið hørm um teg. Ja, pápi, eg havi verið víða um í heiminum. Áh, takk fái Gud, at eg aftur kann fáa fríska luft. Hvar hevur tú verið alla hesa tíðina? Eg havi verið í einum músaholi, í einari kúgvavomb og í einum úlvamaga, men nú verði eg hjá tykkum. Og vit selja teg aldri aftur, ikki fyri alt heimsins ríkidømi, søgdu bæði foreldrini. Tey kystu og kíndu sínum kæra Tummi lítla. Tey góvu honum mat og drekka. Hartil fekk hann nýggj klæði, tí tað, hann var í, var heilt fyribeint á ferðini.